Ok, þá erum við komin að aðal máli málina. Ef við ætlum að fara að skrifa eitthvað forrið, þá þurfum við náttúrulega að gera líkjur, við þurfum að gera if statement, svo við þurfum að gera föll og allt svoleiðis. Þannig að byrjum á control structure sem svo að nafnið yfir if setningar og líkjur. Það ekki til neitt sem heitir slaufu sem í Python. Þeir eru bara ekki notaðir. Jó, notaðir til þess að búið til orðabækur, en ekki til þess að, þeir eru ekki notaðir til að tákna blokkir. Og það sem að Python notar í staðinn inndráttur. Allar línur í sömu kóðablokk verða að hafa sama inndrátt. Inndrátturinn þarf ekki að vera eins á milli blokka, en það náttúrulega ekki nýtu ykkur það. Ég verð mér reiður eða nýtu ykkur. Það má nota tab eða spaces og þau auðvitað nota spaces. Fjögur space. Já, four space. Þannig að hvernig lítur þetta út? Ekki með dæmi hérna. Ég með bara kóðabút hérna inn í snippet sem heitir if. Ná, svona lítur þessi kóð út. Þannig að hér býr til a í 899. Ef a minn 3, þá prenta ég eitthvað og hér get ég búið til aðra blokk inn í if blokkinu, þá indenda ég hana aftur fjóra. Og já, hér reyndar eitt sem við erum að tala Python mjög erfitt með tómar blokkir. Við getum ekki sagt bara hérna if a í 8.2.3. Þá ætla ég ætla að geyma út bara þetta, helst þá ætla ég hennar print. Python ekki ánægt hérna, af því að það finnur, þess að þegar ég gerir típum, þá býst hann við ykkur blokk sem á að indendast og eftir og hann mun kvarta. Þegar við erum að keyra þetta, þá segir hann bara unexpected indented blokk, af því að hann að horfa í rauninni þetta hérna sem það sem á að fara inn í blokkinn, hann býst við ykkur inni held inn í blokkan. Þannig að til þess er þetta orð pass, til þess að segja bara Þetta bara nopp, gera ekki neitt. Bara til þess að setja eitthvað inn í tómar blokkir. Þannig að hér sem þetta eru fjögur bil til þess að indenda og það sem ég mætti gera, ég má til dæmis setja bara þrjú bil hérna en hafa fjögur bil í blokkinu eftir en bara, þú veist, ekki gera það, það hryllingur. Ég meiri sem að hafa, þú veist, eitt bil. Það ég maður hafa inconsistent hérna, ég get haft þrjú bíl hérna en þú veist, tíu bíl hérna eða eitthvað. Þetta í lagi, eða þú veist, bíendana finnst þetta í lagi en mér finnst þetta ekki í lagi. Ég held svona flestum öðrum sem að hafa unni í Python, ég finnst þetta ekki í lagi. Þannig að alltaf bara fjögur bíl. Og já, svo líka elif er else if í Python. Það er svo að else if er saman, hérna, er sér keyword sem heitir elif. Þannig að hérna segjum við sem sagt, ef a minn 3, þá prentum við þetta, ef a minn 0, þá segjum við þessi negatíf, else, þá segjum við ekki, gerum við ekki neitt, og svo segjum við þetta elif, og það ánáttúrulega við þetta eða if. Þú veist, ef ég myndi indenda þetta 1, ó, allt í ruglu hérna. Ég myndi indenda þetta hérna, dót, þá ætti þetta nú allt í einu við þessa hérna ifsetningu. Nei, maður ætlaði má ekki koma else if og eftir else, en þannig að það er bara inndrátturinn, það er bara inndrátturinn sem stjórna því hvar inn í hvað blokku lendir. Þannig að þetta er það sem að gerir Python, þú veist, mjög svona concise, engir ekkit slaufisögur, ekkit vesen, en líka svona þetta er ókostur á margan hátt, eins og til dæmis það er ekki að minifæja Python kóða eins og er hægt með JavaScript kóða. Eða bara, veist, allt sem er með braces, veist, það er að gera við sér plus og sér sjart kóða allt svo leist, veist, það er ekkert þetta minify neitt. Um leið að við breytum einhvern whitespace-um, þá getum við eðalagt kóðan. Og líka annar ókostur er að ef eitthvað skemmist, við erum að kópera kóða eitthvað og svo pistan eitthvað annað, það fokkast eitthvað í bílum, þá er það svolítið mikið vinna að laga það, ef við erum ekki með original kóðan í liðinu. Þannig að þetta eru kostur og ókostur, en þetta er mjög þægilegt að vinna í þessu að gera kóðan okkur mjög grútlegan.
þannig að kemur svolítið svona beautiful is better than ugly pælingin í pep. Já, hérna var þetta sína dæmið þetta. Þetta er þetta til dæmis, þetta má ekki, við mögum ekki hafa inconsistent indentation inn í sömu blokk. Það ekki lagi. Hvað þetta, indentation.py? Það þess að laga hennan takk á múli. Svo þetta er lagi, if condition, fjögur bil. Þetta er ennþá í lagi, sem sagt, tvö bilin í else. Þetta er ennþá lagi, þetta er ennþá lagi, en hér mun koma að villa. Við segjum, gerum hérna, og segjum unexpected indent. Indent inn í blokk verður að vera consistent. Veist, ef við ætlaði að nota eitt bíl, þá verður að nota eitt bíl alls þar, ekki bara á einhverjum stöðum. Og hérna er mitt dæmið það, þetta er svona mjög klassist, hérna, eitthvað, já, ég ætla að býða með hérna if state, hérna if conditioni, ég ætla og já, þá segir hún hérna unexpected EOF while passing, sem þetta unexpected end of file, þegar hún er að passa skrána af því að hann fékk tóma blokk. Þannig að hérna þurfum við þá að setja pass til það. Svo var ég að nota eitthvað hérna condition sem er ekki til, það er annar mál. Ok, allir sáttu við þetta. Þetta er crucial atri. Þetta er svo sem lærist bara strax. Já, svo erum við með tvær tegundir að lykkjum í Python. Annars erum við með while og hins erum við með for, sem er rauninni for each. Ég nota mælikjur rosalega lítið í Python. Það er svona sjaldnast fórlíkjan eiginlega coverar langmest af því sem við þurfum að gera. En þú veist, það er gott að vita náttúrulega af mælikjunni. Og hér er dæmi um mæl. Já, hún er sem sagt bara, þetta er nákvæmlega eins og í Simple Plus, þetta er sama koncept. Við erum bara með eitthvað boolean sagðið hérna. Og nema að núna náttúrulega megið þið þess að vera með, þess að þið megið setja hvaða condition inn í while sem er, sem að hérna fyrir gegn þetta bool fall. Þannig að þið getur verið með lista eitthvað leis og verið alltaf hendur listanum og meðan hann er ekki tómur. Og þá getur þið sagt bara while listin. Því að myndið að við segjum boolean af tómum lista, þá er það false. Ef hann er ekki tómur þá er að trú. Þannig að hér má vera í rauninni hvað sem er, það þarf ekki að vera boolean sagð, eins og í til dæmis í Java, þá trompast í Java, það er ekki boolean sagð í conditionum. Hér má bara vera hvað sem er. Já, þannig að hér sem sagt er ég eitthvað, maður number is 0, að með að það er minn en 10, þá ætlum ég að segja prent út til numbers now og hérna svo, já, úps. Ég veit bara svona. Ég núna. Já. Ég er svona. Ok, hérna er 0, 2, 3, 4. Já, svo continuum bara, já, akkurat. Með hérna gefum við 1, 2, 3, 4, svo sleppur hann 5 og það er bara því að ég setti continue hérna. Bara continue og break virkja nákvæmlega eins og í Simple Plus. Bara continue segir bara hoppað efst í lykkjuna, break segir hoppað út í lykkjunni. Og já, svo get ég sýnt ykkur hérna með lista. Ef ég er með lista hérna, 1, 2, 3, 4, 5. Það getur sagt hérna while, bara list, við erum myndum að munum við aldrei gera þetta, en bara til að sýna ykkur að það má vera hvað sem er hérna inn í while. Það getur sagt hérna num, eftir list.pop, það er eitt af föllunum sem að list hefur, sem að bara hendir síðasta þakinu úr listanum og lætur mig fá það. Skilar með síðasta þakinu listanum og hendur í síðan úr listanum.
Og við prófa að gera þetta. Og þetta fáum við 5, 4, 3, 2, 1. Þess að hendur alltaf aftast stækinu og prentar út. Og hættir þegar listin tómur. Og hér getum við sér síðan listin tómur. Já, þannig að þetta voru ælíkjur. Svo það for líkjur, sem rauninni for each líkjur. Þetta eru það sem maður notar meira í Python. Þetta líka svona meira idiomatic Python, sem því bara þetta svona meira Pythonist, meira svona fellur betur inn í málið. Og þarf sem sett getum við labbað í hvaða, gegnum hvaða iterable sem Meni, það sem við tala aðan. Strengir eru iterable, listar eru iterable, og við möttum að sjá miklu fleiri hluti sem eru iterable. Ná, hérna til þess, eitthvað listi og svo segjum við for i in list, þetta raunir bara for each, það bara labbar í gegnum listan og svo prentum við það og þá ættum við að fá 1, 5, 2, 3, 4 sem við fá. List þarf ekki vera listi, það getur líka verið bara stengurinn. Það bara labbar líka stökin í strengin. Prentar út hérna bara Hello World. Já, þannig að þetta það sem við viljum nota. Getum við ekki talað forleikjunum að tala um iteratora. Það var eitthvað farið iteratora í gagnaskipuna þegar ekki. Nema í C++ eru fáránlega flóknir iterator. Það er alveg bara, þetta er versta mál í heiminum til þess að kenna iterator í. Því að hefðbundir iterator eru eins og eru í Python. Í C++ eru með eitthvað, þú veist, random access iterator og við erum með, þú veist, forward og backward iterator og alveg sko fílík súpa af einhverju rugli. Ástæðan fyrir því að það er svoleiðis er að þá getum við látið collectionin sem er í standard library-inu virka alveg eins og array. Þannig að þess vegna gátum við nota standard library bæði fyrir venjuleg array og fyrir, þú veist, vektor til dæmis. Þannig að þú veist, það er hálfkjánulegt. Iteratorar í Python eru eins einfaldir að gerast. Það eru tvær tegundir iteratorum, annarkvist að þetta fara áfram eða þetta fara aftur bak. Þannig að það er forward iterator og backwards iterator. Þannig að ef okkur langar að labba í gegnum lista, hvað er með eitthvað Python skil? Hérna með list, sem ég ætla að kalla hérna. Þetta er 3x5. Klassísku listi. Þá getum við búið til iterator, it, með því að kalla á innbyggðafalli iter af list. Hvað er iter þá? Eða hvað er it segja? Það er list iterator. Okay. It býr upp á eitt fall. Það iterator býr upp á eitt fall, sem heitir next. Þannig að nú getum við sagt þetta. Next it, og gefa hann að 1. Við byrðum eitt næsta stakk í listum. Ok, nú byrði iteratorinn næsta stakk, að það 2. Mikið ískók að gerist þegar ég kalla aftur. Og svo aftur. Og svo aftur, hvað það gerist núna? Shit, það sést ekki neitt. Ha, hvað séð þið? Já, nú sést það hinn. Ah, tricks. Það er ástæðan fyrir það eru tveir skjávarpar. En já, hvað haldið það gerist? Nei, ég ekki nógu gott sólskýli. Já, hvað haldið það gerist þetta? Ég kalla next, nú ég búin að það sem heitum að consuma öll stökin í listanum, eða í iteratornum. Og hvað haldið það gerist núna? None. Það er gott gísk, en ef það none í listanum, þá getum við ekki gert greinamun á því hvort við erum að fá none úr listanum eða hvort við erum að fá none þegar maður búin. Þannig að það sem gerist núna er að það er kasta villu sem heitir stop iteration. Þannig að forleikjur í rauninni er ekkert annað
En þetta hér, þetta bara vælíkjur, það sem við búum, byrjum við að búa til iterator og svo reynum við að taka næsta stakk og hættum þegar við fáum stopp iteration. Það ekkert að pæla nákvæmlega í þau hvernig þetta virkar, bara að segja ykkur hvernig forlíkjurna virka. Já, við notum samt þess að ytter við erum mjög sjaldan eitthvað explicitly, við erum rúslega sjaldan að kalla á þetta ytter fall og nota next, það alveg mjög sjaldgjöld. Við erum eiginlega bara að nota forlíkurnar eða eitthvað annað sem að nota ytterritarna fyrir okkur. Og eitt sem mikil að þurfum að vinna með ytterritara og sérlega þá forlíkjur, að við breytum ekki collectionu sem við erum að vinna með ef við erum að nota ytterritar yfir það, því að þá erum við bara að lenda í og hlutum sem við vitið ekkert hvað gerist. Þannig að við gerum ekki eitthvað svona, þú veist, for in list. Já, ég veit ekki einu sinni í af, þannig að list af í rétt og frýr. Það verðum með eitthvað svona. Ég veit ekki hvað gerist hennar. Ef við getum svona prófað, það alveg frítt. Þetta verður bara óskilgreind eða mjög skrítin hegðun og sérstaklega alltaf fyrir að eyða út úr lista þegar ég er að ítri yfir hann. Ekki gera það. Bara forleikjur eru bara til þess að lesa upp úr lista. Hins vegar eða viljið hérna fara í gegnum lista eyða, sem er oft það sem við viljum, þá bara búið til nýjan lista. Það er svona þessi Python leið og það er líka svona þessi functional leið, þá erum við ekki að breyta hlutum in place, heldur eru bara að smíða nýja hluti með því sem við viljum. Og við förum alveg gegnum það. Hafið engar ágjöf, sýni ykkur. Til þess að labbi gegnum bara að gera eitthvað, þú veist, eins og náttúrulega klassa klassísku forleikjur í Circle Plus, þá erum við með for i eftir 0, i minn en eitthvað i plus plus. Það er til svona nokkurn veginn svipaður hlutur í Python sem heitir range. Hvað er þetta fyrirbæri range? Range 10 er bara eitthvað range 0 til 10, ok. Type range 10, ok, þetta er eitthvað range. Hvað segir helpið okkur. Svo sett, return svona, produce a sequence of integers from start. Ok, þetta er eitthvað svona iterable. Hvað gátum við gert með list? Hvernig virkaði smiður með list? Skriljón hluti. En list gat ekki iterable sem fyrsta parametri. Þannig að við getum smíðamunnið, við getum smíða lista til þessu streng. Það fengum við bara lista með karakterum og strengjum. Þannig að hvað getum við gert þá? Við getum við prófað að segja hérna list range 10. Ok. Þannig að range er rauninni bara fyrirbæri, er rauninni bara sér iterator eða fyrirbæri sem er býr til iterator til þess að labbi genið tölunar frá 0 til 9. En range er þannig sniðu, þannig að hann geymir ekki allar þessar tölur. Þannig að ef þið gerið, þú veist, range ógæsla stór tala, þá er það bara svona. Eða ætlaði að gera list range þessi ógæsla stór tala, þá muni örugglega crash idle. Ok, svo þetta var smá hik. Þetta er lengra hik, þannig að sjá að range er ekki búa þessu tölu til. Range er bara Það er bara það. Það er það, ok. Það kastaði ég eðl. Það for range er hann eftir þar. Það er leiðin í Python til þess að labbi gegnum lista er svona. Ef þetta ekki var ekki að lista labba, svo þetta gerir eitthvað ákveðið oft, er svona.
Þannig að hér er sérstætt range, ef þú setur mig inn enga tölu, eða sérst enga eina tölun í range, þá er það bilið frá 0 og upp að tölunni sem ég kom. Þannig að range 10 er sérst að tölun það 0 upp í 9. Svo getum við sett hérna, ef þú setur þær tölun í range, þá byrjar henni í tveimur, inclusive og endar áður við lendum í 10, sérst að það exclusive. Láttu svo ráðan þess að sjáum betnir, þannig að hérna sjáum við range 10 er bara 0 uppi 9. Þeir uppi 10, range 2.10 er frá tveimur, inclusive, upp að 10, exclusive. Og svo getur ekki enn annan parameter í range og það sem þetta segir hvað hann hoppa mikið. Þess að hversu stór skrif hann á að taka. Þannig að þá tekur hann 2, 4, 6, 8. Þess að þá hoppar hann alltaf 2 í hverju skrifin ekki. Út af því að margir eru að koma úr C++ málum eða svona C++-like málum þegar að fara í Python þá sjáum við oft svona liði að þeir eru að lappa í gegnum lista að fara fór ein range len list að gera eitthvað svona þess að sækja stökin úr í þetta bara, þetta ekki það sem við viljum. Þetta ljótt. Í staðinn þá bara lappum við í gegnum stökin svona, þú í einn lýs. Þetta var það sem að læra á það. Hvað ef, já, nú vil ég fá henn, hvað ef? Engir að koma með henn, hvað ef? Hvenær, af hverju, hvenær getur verið gott samt að gera þetta hjá? Hvenær? Hér hérna er indexin ekki, og segjur okkur hvert erum komin í listan. Eða hvert erum, hversu langt erum komin í listan. Stundum viljum við vita, númur hvað er þetta stakk, eða ekki? Við lendum allt í því. Ok, þá hvað ef við viljum vita hvað stakki er? Ok, þá er Python með annað fyrirbæri fyrir okkur. Hér er númerið. Nú bara setja inn hérna, þetta er því, ok, setjum við hvað, a, e, list, a, b, c. Og hvernig er númerið objekt, við skiljum ekki nei. Skemmtum við alla þessa yttir og ból, við getum alltaf breytið með því lista. Þá prófum bara, breytum þessu í lista, sjáum hvað gerir. Ok, þá farið 0, a, 1, b, 2, c. Þetta hérna, það er dót sem við tölum á morgun sem heita, þetta heita tuples, það ég kalla þetta tuples á Ísli. Sérstæðlega henn, ok. Það er vel samt þegar svona mjög subjekt. Já, þetta eru tuples og þá það sem við gerum, ef okkur vantar indexinn, við það bara end, val, Þetta er númer í list, þá getum við sagt þetta int val. Þá fáum við hérna, hvað var ég að gera? Já, já, ok, það var ennþá hérna. Þannig að index 0 er stakki 1, index 1 er stakki 5. Þannig að þá erum við bæði með hérna indexin og valjuð. Nú erum við fá n hvað ef, einu sinni enn. Hvað er það sem við lendum á stundum ég þurfum að gera með lista? Það sem við þurfum indexin. Það er, ég veit að við þurfum með tvo lista sem eru jafnstórir og þau þurfum að lappa í gegnum á báða á sama tíma. Þau eru glæði að lenda í þessu eitthvað tíma. Segjum að sem punkta í tíu hnitakerfi og fyrir ákvæða að geyma á x-hnittin í einu lista eða einu array og y-hnittin í öðru array og það þurfum að labba saman í gegnum bæði. Hvernig getur gert það án þess að nota þetta range len eitthvað? Python býður upp á enn annað fall
Já, hér erum við komið að þessu glerri sem heitir SIP. Það mjög töffar. Þannig að prófum að gera hérna Það með tvo lista, A, B, C og 1, 3. Og tilfallum við SIP. Og við getum sett first og second inn í það. SIP object. En náttúr breytir við bara lista til að sjá hvað er inn í. Og þá fáum við aftur tupur. Alveg við fengum aðan. Og þær eru svo satt með fyrsta stakinu í báðum listum. Og svo næsta tupur enn er þetta fyrsta stakki, enn annar stakki í báðum. Og svo síðast enn er þetta þriðja stakki í báðum. Þannig að við getum gert þá, nefnum við lis, hvað það sem staður, hann hafði þessi til e. Það þurfum þetta ekki að breyta þessi lista, það getum bara gert það svona. Og þá getum við gert hérna, Vel, 1a, 5d, 3c, 3d, 4e. Python er býður upp á, þetta er rauninni þá lang algengast á með lista. Nota SIP eða nota inn númerið til þess að fá indexin annars vegar og til þess að líma saman. Og SIP reyndar, þið gætu við með fleiri lista ef vildið. Þið hefðu ekki náhuga á því. Að SIP getur tekið hérna. Ef að listan er ekki af stóru, mjög góð spurning, þá er að stysti listin heima ákveður lengið. Þannig að ásins að stoppar bara þegar hittir endan á fyrsta listinu, þá bara hættir hann að ignora hann hérna. Til fyrirbæri sem heitir SIP longest, þá getur við sagt hann að bara fylla inn í eitthvað gildi ef að eitthvað listi búinn og SIP bara nefnir sko lengsta listan. Það getur bara sagt hérna að ég vil bara fá 0 ef að þessi listi búið, ef þess að allir hinir listandi eru búinir, þá vil ég bara fá 0 sem gildi á þá og hinn, þess að þá held ég áfram að fara yfir gildin, þá bara fyrir eftir noturinni hvort þið þurfum. En það er svona, já, í 90% tilfellu að viltu stoppa þegar lengst til en það er stysti listinni búin, það er svona, þú veist. Það er líka það sem er svona með Python, það er allt rosalega vel úthugsa, það er, hérna, það er ekki bara svona föllin verða bara ekki til af því bara, það er af því að þau eru hendug svona og nýtast lang oftast. Já, ég held að við ætlum að taka for else og svo skoðum við taka tíu mínútur básu, svo þarf ég að klára það og follow er leikunni. Já, það er þetta setja elsklausu við forleikur. Þetta hefur við örgulega aldrei séð áður. Og við skulum bara keyra þetta upp hérna, for else. Hér sjáum við þetta með for else. Else er satt, ef við setja else á þetta forleikju, þá farið þið inn í það branch, bara ef það var ekki kallað á break inn í forleikju. Þannig að ef að forleikin fara að keyra út í enda, þá fer hann inn í els. Ef hann fara ekki að keyra út í enda, ef ykkur kallað á break, áður hann var búinn, þá fara þið ekki inn í els. Þannig að hérna um þeim að stæmi hvernig við myndum vilja að nota þetta. Hérna er að tjekka hvort að ykkur tala sér prímtala og við, veist þetta er bara klassíska aðferð, við löpum í gegnum aðraðbjörnum frá tveimur upp að tölni og aðtöfum hvort að hún sé deilana með þeim. Bara mjög naíf og einföldleif. Ef að við hittum einhvern tíðan sem það tölu það sem hún er deilalega með, ef við hittum tölu á leiðinni sem hún er deilalega með, þá er náttúrulega ekki prímtala og við hættum. Sem því að hún er það ekki prent út í spræðum. Hins vegar ef við náum að fara ekki um alla líkina án þess að þetta skilhæður eru uppfyllt, þá vitum við hún er prímtala. Þá viljum við fara inn í ens.
þetta er alveg svona hlutur sem að kemur alveg ofta fyrir en maður hefur haldið. Þetta er rauninni rosalega við það ef alltaf að gera þetta í Simple Blue Simple Ways. Það þurfti að vera með eitthvað flagg hérna, eitthvað AS Prime. Þetta og og þá myndum við segja hérna, ok, is prime, ég ætla false, break þá þarfum við að segja hérna, ég loki inn if is prime rent out öfugt en já, því skilir hvað það við þetta eru bara að losa okkur við þetta flagg sem við þurfum alltaf að gera það er enginn svona eitthvað stórmál en bara þannig að við vitum þetta er til þannig að þetta kom ekki okkur í opna skjöldu og við sjáum þetta einhver það að reyna að finna tækifærið þessum því að nota þetta því að þetta gekk að það.
Já, locals. Hér til þess að ég kalla test. Já, þá geta kalla locals eftir ég búin að búið breytinu mínu. Locals á bara við þær breytur sem eru til sem að ég hef bara aðgangað. Þannig að ég, persónulega sem fall, hef aðgangað sé, en að sálsögðu höfum við aðgang líka að öllum global breytunum inn í fallinu. Þess að þið þekkið þetta, þess að inn í, við höfum náttúrulega aðgangað öllum okkar local scope, við höfum alltaf, allir hafa aðgangað global scope. Það bara að passi þetta. Já, svo hérna, það til keyword sem heitir global, ég ætla að byggja ykkur að nota það ekki. Það sem sagt virkar þannig, já, sem sagt algeng hérna scope error, hvað þetta? Þetta algeng villa, við sem sagt hérna búum til eitthvað global breytu 3, svo kallum við eitthvað fall, prentum út global breytuna og svo ætlum við að hækka hann 3. Og þá hérna segir hann unbound local error, local variable glob reference before assignment. En við vorum ekki að referencena before assignment, við vorum að prenta hann út. Það sem að Python gerir þegar við búum til fall, hann rennir í gegnum allt fallið og sér, er hann að fara að búi til einhverja breytir? Og hann sér hérna, já ok, hann að fara að búi til glob, af því að hann náttúrulega, Python átt að segja þetta þessum syntax, hann segir bara að glob er eftir glob plus 3, ok, hann að fara að sæna hérna breytu, hún er ekki, þannig að hún er sem sagt verið til í local scope. Þetta er náttúrulega, við þekkjum þetta, þetta er svona órættu mikið global scope-ið þegar við erum að búa til breytur. Könnumstu þetta, þannig að sagt, ef við búum til eitthvað breyti global scope, búum til fall og köllum þá breyti eitthvað hann, þess að sömu breyti, notum sama breytinafn og öðru global scope, þá er hún ekki yfirskrifuð þegar fallið er búið. Heldur fær hún að búa til hennar að lifa í svonu local scope. Þess að fær að lifa bara í fallinu, svo bara deyr hún með fallinu í local scope-unu, global breytan hefur engin áhrif eru höfða hann. Þannig að Python rennir inn í gegn, segir ok, hann er að fara að búa til glob, þannig að hún verður í local scope. Svo segi ég hérna print glob, þá panikar Python, segir bara, þú ert ekki mun að gefa hérna eitt gildi þá. Þannig að til þess að segja Python, þessi global breyta sem við erum vinna með hérna, hún er global breytan glob, hún er ekki local breyta. Þá get ég sagt hérna, ok, global glob. Segir hann þessi breyta er global breytan glob. Já við hana, ég ætla ekki að búa til hann í local scope. Þá mun þetta virka. En eins og ég segi, það er alltaf að búa til svona global breytu sem ykkur kunnar fasta, eitthvað sem erum að vinna með, en ekki vera, ég vilji reyna að forðast þetta keyword global. En það virkar alltaf verið sem er lista til þess, við séum lis, við ætlum bara, ekki virkar verið sem er lista, en það er alltaf lagi við ætlum að breyta global breytinni en við höfum bara ekki reassigninni, við höfum ekki segja. Ég var að fá ný batteri í þig. Við höfum ekki segja bara, núna bendir þú einhvert annað. Það er ekki lagi. Já, bara svona smá nót um þetta.